Si yo voy a tu casa y me siento desparramada en el sillón, automáticamente la mirada hacia mí de las diferentes personas que están ahí van a ser diferentes. Quizás vos pensés, qué sensual que se ve así sentada. Quizás tu padre opine, qué vulgar. Tu madre opina, qué maleducada. Todos automáticamente tienen una opinión de mí sin ni siquiera yo haber abierto la boca. Ellos, o sea, nosotros decimos del otro, ellos dicen de mí lo que son. Se, se rigen por sus vivencias. Eso es lo que tenemos que entender, que muchas veces las cosas no son personales, son sus vivencias, son sus crianzas, son su cultura, eh, es lo que han vivido. Por eso no nos tomemos tan personal por ahí las cosas que nos pueden llegar a decir, ¿no? No somos nosotros, son ellos. Cuando ellos abren la boca hablando de nosotros, no están hablando de mí, no están hablando de vos, están hablando de ellos mismos. Y eso es lo que hay que trabajar, ¿no? Que es lo que nosotros decimos del otro. Creo que ahí, por eso se dice que el otro es nuestro espejo. Prestemos atención qué opinamos del otro, qué decimos del otro, porque eso es lo que somos nosotros. Y recordá, opinan desde sus vivencias. Opinamos desde nuestras vivencias. Ahí nos vamos a dar cuenta las heridas que tenemos y en qué tenemos que trabajar.